You were there with me. We walked upon the streets of gold, beside the crystal sea. We heard the angels singing when someone called your name. We turned and saw this young man, and he was smiling as he came. And he said, "Friend, you may not know me now." And then he said, "But wait, you used to teach my Sunday school when I was only 8. And every week you would say a prayer before the class would start. And one day when you said that prayer, I asked Jesus in my heart. Thank you for giving to the Lord. I have a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. Then another man stood before you and said, "Remember the time a missionary came to your church, and his pictures made you cry. You didn't have much money, but you gave it anyway. Jesus took the gift you gave, and that's why I'm here today." Thank you for giving to the Lord. I am a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. One by one they came. Each life somehow touched by your generosity. TV le nei tai au o lato lava ia ua mai tawatu foi le nei tai au ia o lo whapena o na mai mua mai ia ma ua maua foi lo taimi e tātou te mafuta whata se le nei tai au ia o le tai au lava ua saunia ia mata pena ina e le tua mo e alu lofa atu ia te ia o oe la maau o le whanau o le tua i le nei tai au ia wa tātou wala whai mai i whanunga le lei ta dono foi i soifua maua soifua manuia i le ainga pele a le Global Kingdom TV le nei tai au o e malei fua mai ua whapenauna e maua le nei tai au fōu e whau pompo i aso whaitau lia o lo oto soifua malo mātou wola mai se po i lea ia o le alofa whaamaoni o le atua pai ai o na toi whaupopo atu ia te oile nei tai au ia le isi malo si fou e whapena o na whaatino i nā i o whaiva ma uti uti o le alapa tose au o nganga i nei tai au whapena o na whaasanga i ai lo tangata le nei tai au ia tātou te avele ni inga o le whamanua ma le whane tanga i le te tau i ai le inga ona o le malosi o tātou maua i le nei nā tai au ia whautai le atua wa ia tāpena ina le nei avanoa ia wa tatala i nai po i whai te toa o le nei ala leo ia po le tātou wala leo aleluia ia u whau whale po i ua matamai nei tai au ia o a o tō au au tātou po ka langi ngā sani o le whaungangana o le malo Israel ia sunga ia whaite a ia pasta tina milei ia malo i tangata vai Lord Kirifi ia whapena o na au ana atu ia te oile nei tai au ia ona o lungo le tātou wala le o whapena o na i Hawaii a i whatala leina ia po le tā lai
ai atu o le whaasoa atu ina le tā upo e ala ia Iesu Keriso o le tala i atu o le tala lele o ai le tala lele ia o Iesu Keriso. Haleluia. E ngata i lea e whapena o na whaasoo ina ai. Haleluia. I he o lo whapena o na mafuta mai mamai mua mai i so se taimi ma so se aso i lungo le nei ala leo. E ngata bona i o le pule ma awo mana tuina mai e le atua i ate i tato le pule ma le mana i e whapena o na whai e so se mea uma o na awatu e le atua i lua ao tuina atu i ate oe tuina mai ate mato whapena o na tutua i pele lo tutoa ma le whamalosi ma le ono sai i e whapena o na whai le au nanga tato te au na whatasi ai i atua i le nei la tae au i te whatalo whatu ia mawhawhelo ai atu i le ainga pele i le nei tae au whatalo whatu fo i sunga i whawhiangainga mo o tō whalitua i so se whata whaitaulanga lava lo whapena o na ngālulu e mapuna no wai ia vi ia le atua whatai fo i nisi whawhiwai niso au auna mwhalitua nei tae au o mafuta mai ia whawtai lo mafuta mai whapena o na iai le anga leo le atua whatalo whatu fo i le nei tae au i ta mamatina matua ia o au sinsina o lo whapena o na whaia pele whaiva o le taptapua ia e mese ia o le talo leo leoa mo i mātou e la mona lava le whamalosi la mona fo i le nei tae au le fia ma le oli oli e whatalofa atu fo i le nei tae au i pāanga māsani a le nei ala leo e whai lava o tō ma whamanianga i o ma oloto whatalofa atu fo i le ainga i pāanga le nei ala leo ia le sunga ia ale koni sanga fili o lo whapena o na mafuta mai le nei tae au whai lava o e malo ainga ia ma whamanianga fo ia te ma ua whaftai i lo whirwhilia fo i o le nei polkalame ia e whapena o na mafuta ai whatanga ina i tono maota manao ia awa lava e le o ma ua ia ai ona o le atua le mafuanga ma ina tō uma lava o whapena o na mafuta mai le uso ia ula whaleni vi ia le atua whatalofa fo i le nei tae au inisi o mato e kalesia whapena o na mafuta mai le nei tae au mai se le tapua inga malua ta mama tina matua au whainga ruenga ia e mai se lava le loa loa o le kalesia le li i o file mu ia e whaptoa le ma whatalofa i le nei tae au i matua le nei ala leo ia e mai se foi o le sunga le whaife au Pastor Mike e mai se foi whaitua ia Sarah Pureta whaftai lava i le avanoa o tuina mai ia e whaongai nei foi o maa ua tangata i lungo le nei ala leo wa vai ato foi o mafuta mai whaitua ia Sarah nei tae au whaftai lo mafuta mai ia whaftai foi i lau tatalo ia o lo manu ia i piala o aunanga ia so uma mataimi uma ia o ai fo se tasi e fo mai le nei tae au ia whapena o nanga le leile atua i lau mai moa mai ia mea fo le upu le atua se taimi fo i tato wo atu le upu le atua ia anga le leile atua le alava se mana onga ia o sila fia le atua lo loto le nei tae au Haleluia ia ai le i tuina atu i lau auna le atua le nei tae au ia mo le tato na so ina tato mta upu ia pole upu le atua ia ai tato no la saunia se talo ia amataina ai tato por kalambele le tae au Haleluia matou vi ia lava oilo matou atua le nei tae au matou whaftai te oe ina ua matou feala mai le nei tae au ua matou manava ina le a fou wa matou maua le malusi fou e whaatino ina ai matou ngā luenga whaiva matiu te o so se au aunanga lo matou atua matou whaftai wa e tatala ina whaitotoa o le nei ala leo i le nei tae au whaftai le avanoa ua whapena o na matou maua le nei tae au e whapena o na whai ai se au aunanga
I ainga pele a le Global Kingdom TV ai mai se o mātou e kalesia o ta mamatina mai mātou umalava wa ta ua I mātou o le whanau o elo mātou atua mātou whaftai a te oe le ola ma le malosi mātou whaftai a te oe I aso umalo mātou ola au mātou iaile nei tae au le amatalia fui o fe au mga luenga lau whanau o so se au nanga le atua mātou te whaftai a wana le se anoa oelo mātou atua ia mātou te leo lia mai le nei tae au talo tama tuina atu ia te oe le amataina o le nei porokalame o ame a umata mai te fina ngalo tau ona whatau uina I lungo le nei platform ia nga le leila ua fio talo foi tuina atu la o auna ia Mike le nei tae au mātou ngā lulu e whatasi ia whatu mawina pe le whau unga I la o auna so stai me whaunga ina I pe o ia mo oelo mātou atua lo whangia foli whatua meso le nofo alo pa ia mana mamalu o le kale sia nei lo mātou atua ia iai lo wanga le lei ia mai foi o e tama I le fola ina o lau upu e leo so mātou upu o le upu o elo mātou atua ia e whaunga ina pe ma ua malau auna anganga pa ia whapena ona whai oe mau sosoani ngata I lea ia whapena ona sosoani atu le whalongolongo mai alau whanau ia ngā lue pea le ngā luenga o ia nganga pa ia nei tae au Maruia ia mātou whanau mana tua foilo nu o Israelu o lo iai lo wafafina ia Heroline e maiso le au tau talo I lungo le maungo olive ia iai lo wanga le lei tama Pamanuia mai o le amataina o le nei porokalame Pamanuia fo le ainga pele o latou o mai moa mai le nei tae au ia iai lau whamanianga ia te latou Pamanuia mai le amataina o ngā tutonu se ia o foilo na whaiwina e fo iai le vi inga ia te oelo mātou atua pa mangalo ni o mātou whale tonu ono oi Yesu lelei amene amene hallelujah tu lau au na le atua nei tae au hallelujah Jesus ia whaftai le atua o tātou toi mafuta foi ia I le nei aso fo o saunia le ri mo tātou le uman na whawhinoa ai ia mwhatalofa turutina ia whawhinoa ai fo I le awhio angai le rangi ia e meise foi o le sosoani mai o le amanga pa ia o le atua ia te tātou lana whanau ia ia le li ma ro le na soifua maua ma le rangi mama na lo foi le onsai ma le whaparipale ma le whatotoa I le pa ia ma le mamalu o se o tātou atunu o Samoa I so se tafo le kerope o lo whapena o na papa ao ai ma ai le pa ia o Samoa I ona tūlanga umalava mai maumatitene ia se ia pa ia mongaiti ia meise foi o le au whinga ruenga le atua I tofinga e lima o ngā ruenga le ia ma so se tofi ma so se tiute o lo uwala uina ai oe ma ue le atua tātou te ola ma au na ai re yo atu I porokalame I le nei tae au ia wo toi vava ai atu lava I le misiona le tātou ala leo e meise foi o le tai au lea mo I tātou so se porokalame lava e vava ai atu le manaia ia wo toi ave lo uma fau I le upu lea le discipleship ia o ngore mua le upu o le fola o le preach a muli ia le o le anga ia mapule anga ia me umo whapena ia au le o ngā tonu e le upu le o le whaaso o ina le nang whai mai Yesu I o tō watu e whainu o malava maso whainu o malava maso nongo winga e a fi ai le alu me mua le alu o le o I o tō o atu therefore you go ia tātou te o man tuara le o mau tara no atu this time I wale mawhai o na to I o I ni valele o ngā o le whaamai ma o restrictions timing e I rewa matatu e taratala ia borders ia ai o taimi e yaso ia e mawa e sa moa I le o te sirafia pe ava pea o e sirafia ia sa e sirafia le history o Samoa I ni me ta o le tala le rei na matanga o mai
pau ma ko lula tangata valo nga mai ia mata tia sa mo me ta or fa missionary tere ta tangata fioti tere tangata ia na aina e tangata i Papua ona o mene o leo ese mai de no fuanga ai watu e tala ia tu de tala de ia Yesu Kristo fa mena io re nei o to watu in tu ama tia na le pule o le ko chio o leo tu ana ne na tala no atu de taimi ngai o nga o tatu taimi o leo o le to yo tatu mai de no fuanga a o mtu ama tia ne anu o le ana leo le fa ftai ile tua ona o le ata mai ma le poto wa mai ana au na be ile sunga ya Pastor Mike ma se fo yo ana leo uma lava no ye foi le si ana leo au na mtu tua i ma o le ana leo ma ola ia vi ia le li me se fo ni so time so ani e tatu CKA ia o me uma o mai le tua langa o le loto le sa tu na tu le tua au ia i stasi aso ile le a mai fiti sa no fo ile afiafi ma va ia tu taimi on mato taimi for le quiet time taimi no fo ira la au fe lava fo le mo fa sanga i sami e te wa mai no loto se me fa pe o te fia missionary na nga o tua a fa solo tua o lai ta tanu i Papua o ni seri in faina maua ma fu isa o mo tala ingo tala le leia o le toto la fa missionary o le toto no fo ia tau te rofa pe na fo tina ia marto tele o tatou toto sa le vi fa tau langa fa ife au fa missionary ale na o sa ni ele tu fo i mai lo le anga fiti o tala no tina tasini ma tali fa tu ai wa mai ele tu tatou te o fe lava me mai ele tu tatou te o fa missionary ai me siri le tasini tama ia o le loto atu anku i le li o fea lava wa e missionary nga watu i le nuku le o Papua e watu ele no nofo i lungo se ele o Papua e no nofo i lungo sami missionary mai Amerika ia no nanga lu i atiri ai lo loto le mene o le o tala i tala le ma fa so o ina na rangi ai te wa ia i talo matu i le i ese foi fuanga le tu i le o langa matana lo o langa wala wina i te tono le lotu ia fai ma wao via fai ma fai fe au lango lotu so o mai no ma fai a uma e se foi mea na sa uni mata pena iai i me ta ulfa fai mai na upo le tua ai ese foi a ne plan le tua fa mof ngako ke alu tutuina ke fai a o mai po sa mo ai te fa no fo i nei ona o le tua na mata fai a onga leo fai ma le lotu ai to hi umai lava le fa boy le o iai wa tala la le tua va noa e fai umai me umai fina ngalo ile tu ile o langa o tangata ele o ma uala ele o ai o le tua le te mori mau tua ia to ile nei tai ao ai le io o ile so ina o porkalame o le faunga ngana o le malo Israelu nanga a tatu tara noi le malo Israelu e au mai lava le ngafa ya tatou mana malama i tala le tua na fai ya Abraham o isa ako mai ako ma fanunga le to sfumare lua e ma tene tasio tina tatou te mana malama mai na ia e ai le tatou so tanga i le vala au le tua tatou te o tala i e ui lava o le porkalame o le faunga ngana o le malo Israelu ai se tatou vava ai maturi mata i le anga i lumo le porkalame wa le fa solo mali atu po le alo mawinga mongi la vol por kalame wa mai fa linga le tua i lana au ngal sunga Pastor Mike e se foi lang sua al fa le tua ya Sara ia mare tamama tina o le fale ia po le mota ta po nei ai fa ftai fo i le tua fa ftai le sunga le fenga mar fa tua le pa ia o le kale sia miso la to umalava o pa anga masanya o tatu wala leo o le Global Kingdom TV ia fa ftai fo mo ina to e o maru i no le tatu wala leo ale winga no tala le tafo ia tu o mo o le tua mana fufuanga le tangata a o langa tango le tangata fa ta oto i rungo fufuanga le tua na vai le nga yoi ale tua a vai le ise ma no si le ise a to le ise o to tele ma ta mai lo o mo me uma
o le tangata e ta'atia lona tangata I lunga o le fuafuanga le atua. When you place yourself upon the calling of God in your life, e te tango tuku iai o I lunga o le wala aua le atua, ma tuku iai o I te tonu o le wala aua le atua. Ona e loana ia, o le atua lava e whaia mea uma. O le atua e tai, o le atua e muri, o le atua e sau, o le atua e la veai, o le atua e whau, o le atua e sosoani, o le atua e whamanolo, o le atua e au maia le atamai ma le poto. It's all about God. Al mea te whita noa tua ia ele o le polkalame, o le upule, o le discipleship, ia o tau watu e whai, nu umalava maso. O le iai le ala leo, ma ala leo umalava le taimiri nei, pe ano whetu e rvaso te atu nei, a few seconds au o tu lo mota. Ai sa nanga o leo wa sui leo. Mo le toi o tangata, mo le toi o va lele, pākuku va lele, ai vei le anu, dunga le anu leo leo. Nanga ma tau tia le tuang wala wina leo. Therefore, go. You go, we go. Whawhena tato o taiminga, o mea wha mai, ka ofi uma va lele. O le tau ataka, o I ka whewhe, o I ai vai rari oso le moa media ma kau kia le ana leo a le atua ai vai e le attendance a tangaka ma tēnu ma mai tangata I le atua ai sea wa ngai oi mai le atua I lisi ona mana lisi ona mamalu ma lisi ona siri ese o le whaso o ina la o le anu le tālai le tāla le lei ia whaola ina tangata ma o mai tangata ia so o e aungi so o ia kākou ia so o ia Yesu ia fai ma so o Yesu nanga o mai foi tangata o tatou a whaare konguro kako ia o koe whaare tono foi malato ai au mai tangata o le Yesu le moni le Yesu na natou talia ina ma tatou talia ina I to tono o natou tangata ele ma fai ona toi avese ina nanga o le so o Yesu ele fai mo fie le avea ma so o Yesu na ke sira fia I au onga tuspa I tusi o le tana le lei o so o Yesu en kwa memo mua pe o tana no mataka le sianga fi o le ki o mea umai le o langa ni o rusta mea mua ngana na tuli e Yesu o ele isu Yesu nganga ba ele isu Yesu nganga poto mata mai mai o kama fai ma kama anga Yesu au mai tangata inge fai o tangata fo Yesu e mai Yesu e fai maso o tangata e mafai o ngā oa oina be teacher poor people tangata e mafai o ngā ngofu nano ma oa oina mausi ta I rea oa o ngā o le mena ngā e le fai ngofi e le fai maso nanga le me mua o le ki o le usitai o tangata o le tu o le me loto ai au ai fai le me fina ngalo I le tua fai le mea o le mena o le usitai o lo whapea foi le when you obey someone or that means obedience is working without supervision usa pere ai se tai pere ai se e ke ngaluea o e peo masangi o utara no I ten ngaluea o ai se o wala te lo e ia no tai si o le tua ai mise foi o le nganga pa I o le tua ia te o ma o tato uma lava o le faila maso e le fa pea e sau rota to e talia Yesu ma tato mai lona ia família tala le se fai au fa pe wa ku ka ko se pusa ki o aka e sangi o yeng fa ta sangi ko o yeng ni ru ka o le ola e sangi ko I kangia e sangi ko ku feango mai tanga tam fa I tala le ai o le fa so ina e sau le tangata ona ngai nga wa ore le upo le tua ai so ali mai le tua I le o langa o le tangata pero ngana lo o le tua lava mare mana o le ngam pa ia e fe so ali mai e fe fa mana mana mai le loto o e mau o tatou o tangata o le ali tatou o so o moni o Yesu tatou o tangata o tatou loa Yesu tatou muri a Yesu tatou te ui foina a wana o ke riso o a wana lava fai mai Yesu e opposite mare manatu o tangata e tu fa fe mai mare manatu o tangata a lunga fa per manatu o tangata sa Yesu I raro I a ka fa manatu o tangata I sa Yesu I
ai luma i ora manatu o tangata e sau Yesu kua. Always sa ora manatu mar finangalo le atua pai fai tau i la upo la unga Yesu tu se matai o i lima o ngana e tala noa mai a Yesu e tala noa mai a i le loto awa o ngal discipleship o tangata po o le whaaso o ina o le tangata ia avea le mafau including myself when I'm talking about this discipleship. Ia avea le mafau o Yesu umanawa ma mafau ke miso mafau Yesu. It's not that easy, but we need to pray every single time. We need to pray every day. That is our weapon. Ka ko ke ka winga i taua. Inga ia in fai ka ko resist le ke volo ma ke mongi manga au ma sa kangi ma le di o do leanga. Ai ko mai le li i le o Yesu e sui e o tatou mafofau. Tu tono o tatou langona. Nanga o le kele i o mau leo ia wa e sau ia to e ma o me tatou umana vai le taimi le rei. Ta mo fai fa se sera wa ai fa se sera fa longo fa se sera o tautala fa se sera ko me fai. A sau le i me muri o fa so ina. O no wa iai pule anga le malo le atua e ma fai ona siri atu lea e ma fai ona malosi atu lea o le malosi anga lea na te leo ina le soko na te leo ina ne ata liki ma ne fafine o Yesu ai eira se ilonga la tatu te vala au i le tu e tatalo ma faatanga o tatou loto se ia fio mai ai le liki o le file mu ina e pule le file mu o tatou tangata mai se lavo le mafofau na ngole mafofau o tangata e faa ole le mafofau o tangata e faa se e ai la ngona mamanatu o le tino e go against the spirit e faa e ava ese ai le na ngona moni o le tangata i te tonu o le tangata faa le anganga le o lo iai la a fianga le lei o le malo o lo iai pule anga sili le malo vai iai pule anga le malo le o le atua fa meia fa mawalalo fa baoni ami tonu oli alofa mea umaya o mai le pule anga le o le pule anga fo ngane le o le tele le o le malosi le dalolangi ele o le tamau a inga i mea o le rolanga le nei ele o le iloa faise mea a pule anga le mano e a mai fa tonu folau ai no tatou savalinga i le aso ma le aso ne mfai ona tatou tu mau se yo o ngata anga fai mai tala Yesu na o le tu mau se yo o i ngata anga pau le tanga te faula ina a tatou talia lo Yesu fai mari faula o pule tu spaia tatou talia lo Yesu fai mari faula wa tatou talia le li o leola tatou mau fo le abanoa fai e ona tatou saufangai le malo le atua le au o mai le ungo me uma mo tatou mauti no fo yo tatou ngo ma tu si e api o leola o le tusi o leola ai fai mai lava Yesu ina fetalenga na o le tu mau se yo o i ngata anga e faula ina le o le se senga le o me rua langa i le tasi se faula ina pe tatou tara no fo yai faula ina o tangata wa talia Yesu e fai mari in faula mari faula ina o le se tu mau se yo o i ngata anga e yai fo i faula tanga o le malo le o Israel ai o ti se tala i lumatu ale se tau fa ma matu e anga inga ia tu le ai ele fa o tanga fa pitoa la mo Israel because that is the favor of God na ile pepelo le tu ele na upu io se tala tu na ile nei tai au a fai o ye se me o fa lave na ida ve o e maso o Yesu a fai ye se me o fa lave na ila muli a Yesu a te na e fai lo ia to e fai man tana tu si e pe o fa mai taula i pe la wa aya Yesu focus on Jesus Christ focus your eyes onto Jesus fa mai o ia o le amatanga ma le ngata anga o mea umalava na ngai e tautou te va ai ro le saviri ma le afa tatou lola ia wa fa ina ma so le vasa ma tatou ai fa aftai le tua sa iai lava Yesu le malanga le te mana fai lo ia te oile ai na pele o le tua pa anga ma wo ma mai tatou ala leo ai mai se o le tatou polkalame o le faunga ngana o le malo Israelu
o le malo Israelu soso ani atu ia te oe ma o mai tātou uma e anga iei le tupu o le malo le tupu o le malo Iesu tupu o le malo Iesu o le ampasa o le malo o le anganga pa i o le atua whaafonga mai na nena te whea tu ia te oe ni tau whaapea po le ale a iei le tātou so tanga mi Israelu o mo Israelu la langi nei maritino a o tātou o tangata whaale anganga o tātou Israelu whaale anganga o tātou o tangata whaale anganga a ne tātou te tiro la iai i manuia leo le nu o le atua e o mai lava ia te oe maa o mai tātou umalama whaidang o whaapea atu le nei tū la tu upea o tātou tangata i le alii ma o mai le mafofau a mai pule anga le malo leo le atua ai mai se fo yo le tupu le malo a mai Yesu i tono tātou tangata i nen whaiona whaamawarano pea o tātou loto ma tātou tu mau pea ai mai se o le whaatanga o le whaunga ma le mana o le ngampa i o le atua e whi sosoani atu ia te oe sosoani mai a te au nanga i tu tusa le rei lau tamo inga ma tamo inga le tamo e ai ia whamanuia le tua ia te oe na sosoani atu le tua ia te oe ia e mana tua e tā ua te le oe i le tua. You are so important to the eyes of God. Ai le mawhai e le tua o nā ma ese oe ma le tā ua na wala au ma fili ai oe le tua o oe o le atalii ma le awhawhine o le tupu o le malo lea o oe o le atalii ma le awhawhine o Yesu so as we ina ia e mauti noa le a lava me o mai le o langa le nei ai a whai o nei moni ma wha maoni lo loto i le atua ma wha pēna ona tuu pēa lo tangata wa ai pēa oi a Yesu ta mo e mai wa ai a Yesu e wha ai la e sosoani mai ane anganga o le atua ma sosoani mai le anganga o Keriso i to tonu ia te oe mau i nei ma whai o na sa o le leina ka ki ka mo e ai mo e pea oe, ka mo e au, ka mo e tina, ka mo e Pastor Mike, ka mo e tangata langa lenga wa mai e le atua. E, whamete ura whono tango inga, e ke sasi ro lenga nesi. Ia, peno na isi ro oe, na o whai a te au. A risi nia, e ke ka mo e ro lenga nesi do whiko ai. Na do le o ro ni king. A me pe ko siring ta ua, e ta ua me umalama. A me pe to siring ta ua. Se i ho o langa le tinga. Tau mo ta mo e se ho i le tini ha ia ini so so mai le ia te oe ma o mai tatu umalava haleluya pa taita mai le niva e ngor por kalame la sauni ma o su e la wo fiong o le tus pa ia le tusi e pa ia na tu sia e le nganga pa ia o la fio na fa o sofia i la tu umalava o e na tu sia la upu mai ia na moa se ia o ia vao i sa vai e o mai fo i nei tai ao le atua o lo iai pea la tuspa ia o upu o umana fa uina o upu e fa pa ina fa mamaina e fa pe na na soso ani mai na te mato fa mai o se a rio wa te a le o taota o se a rio fo i wa tu i le afi wa sunuina o le upu o umana fa mamaina e fa mama ina i fo i mato i le aso ma le aso mato savalinga ma tau turinga i le fai ngofi ai mato fa ftai la upu lea o la upu e tu mau e le liliu e fa vavau o le samala o la upu le suasusu e le suia o a wafionga o le sulu rei o mato vai ma le malamalama i o mato wala i feso soari mai a wale tua o tangata mai mato na wala au le wha unga na wale tasi na tu si ai le wha unga foi ma le wha linga na wale tasi o le suau e fi so ni mai ia te i mātou wa wara mātou wha soa i la upu e meise o le wha fufonga mai o tangata wha manuia mai lau fio le amatanga se i o ilona wha e wina pa ftaitele Yesu le lei amene ma amene tu si rea ke nese mtau pe fast food man valu le ana so o ile fa ngano le malo Israelu ile tangata ya kopo ya suia mai no ngoi ya Israelu ya le na matai por kalame ne yaso ya vi ile li ile la fa tau de China ya le mtau pure fast man valu tu se ke nese foi po lua le la matai fa mo mo ona ta watu le ya kopo o lo fa pe atu pauta o lo sauia te oe lo watali o Iosefa
ona whaamalosi leo Israelu ua nofo I lunga I le moenga. Ta watu ia Iakopo lo sauna na tali o Iosefa. Ai fa mai vanga muri lava o le foi pule lua fa mai ona fa malosi leo Israelu wa nofo I lunga o lona moenga. Tai mi le fa mai tana tuspaia fa mai o le fai pule ta pule fast mar varu fa mai o le fa ma vai o Iakopo ina a oti. Na sauni oti. Sauni oti. Fa mai na ia ona tau atu lea ia Iakopo lo na tali I o Iosefa. Ai muri ane le vaenga I lua le mau fa mai ua fa malosi Israelu e nofo I lunga o lona moenga. E fa tali lo na tali o le whaungangana le malo Israelu le tara noa mai pea o le tara noa tua taimini I le tangata le to tasi o Iakopo ngā suia no ngai ngoa Israelu o ngā suinga o le ingoa lea mo le toi whamanatu fo ia tātou o le suinga o le ingoa lea ngā sui wha perfetanga ngā sui wha valoanga ngā sui mai le ingoa sui mai le tangata e to tasi ai sui no ngai ngoa sui mai le ingoa Iakopo I le ingoa Israelu o ngai ke le o le fe au le o mai I tonu fa awau mai I le fa mani yanga le tua ma fulanga le tua fola ya Abrahamo mai Isaako saudo ya Iakopo o fa mau mia mai le fa mani yanga le tua ma fulanga le tua I le se fulu lua tama maritene to tasi o se fulu tolu I le ainga I le fa nau ta meno nei o le vanga le o tau mai ya Iakopo lo na tari is talking about the relationship I le ralorangi nei physical or the relationship in bodily, physically, fleshly relationship. Ele tu ua lava tusa pole a sa boa ma fa fonga mai. Tusa pole a le vala awole tua ma swinga le tua ma me uma lava ele tu ua lava le mafutanga le I te tonu lava o le ainga. Father and son. Son and father. Including mother. Nanga peo ngā whai atu I le tātou kōkalame o le whenga tuai lava pe ave lava le whaamua le atua I tamā ki le opengo whai atu kōkalame le la tō whai atu tana lea the Old Testament is all about Israel Israel o le leadership o le fathership o le kingship o le headship nga kauma fai le tua a maka mai le whenga tuai inga ia masami e tangata o Israelu o le taita inga le tamai to tono le a inga o le taita inga e te tau o na faa le atua le leadership o le tamai tono le a inga e te tau o na au mai le faa le atua godly leadership e te tau o na faa le atua le taita inga le tamai mele alenga ave a fe au ave uma me uma lava I le tama I te tono le ainga I le tusi beo me uma ia tusi wheneng tuai mena ne leo peo se ai lisi tangata ea o uina tuspa ia peo lak tala le whai atu the Old Testament is all about Israel au I le au mai le ata mo tātou Nā whai mai tara tuspa ia anga le aise whenga tuai e le aise whenga fō. Nanga e le mawhai o ngai loa tātou. O le ale me o le whenga fō. Nanga winga sa i aise whenga tuai. Le ala e lenga i ei tusi ia e tōrus fumara iwa o le whenga tuai. Ana winga lo tala le tau whai atu I o le wālawa lea o le whina ngalo lea o le atua. Ina ia mawhai o na iai le tamā ma le whanau. O le ataliki fo I po le whanau ma mātua. Le lai whai mai I wa longo atu le tala ia Iosefa ua mai le ko inga ua makua wa karioti. Whafonga na ele I tū lunga Iakopo alu ia Iosefa na kū lunga Iosefa alu ia Iakopo. Mo I loa wa o mai teimi muni. O mai teimi muni. O ira I le whaungangana le maro Israelu le memo mua o se fe awe a mai mo o ma o mai tātou uma na vele le tai au pe mo foi atu ele ve ia ma matou a me se foi wa o ni tala atu o le fe awe ta ua I o le mata ala o le tama
i to tongo lona aina ma ai lai whaamanuianga na maua muri i le matala o le alu lea Iosefa i lona tama te ilo e whapenga umas o se sa moa lava o soifua i le orlanga ne ina te mauti noa le winga lau tala le whai atu se i vanga ngā li tangata sa moa o whaatamala i le vālea o le whanau ma le mātua o le atali i ma le tama ne me whaifo ingo watu whafautuanga whape poro kalame sa moa ma le whaafonga mai e mese foi o tama ia whaatasi i matina pe a whai wale aini tama ki tono a inga ia turi mata ngau le whaamanianga le tua na ngenane na a wifo ia popo i lano o le ele ma le whaamanianga lea ai vai i le finangalo a lofa o le tua ma le mata i sau ma le poto o le tua ngai loa le leia Iosefa what a Joseph le Iosefa matala le Iosefa e whaalangolango i le tua le Iosefa e tai e le nganga pa ia le Iosefa o le nofo i tonu le tua ma le finangalo le tua nanga le Iosefa nga kikalia whaalinga mamiti nga e mafuta ma le tua e mataku i le tua e vai e maua o le tangata poto o le tangata lea e mataku i le tua e mataku la i le tua e te poto ma o poto so se tangata mataku i le tua sa bo ma le whaafonga mai o le tangata poto nga ma le tangata e tamai wai fasili mai onga o ka konga onga mangi ia singa sosoangi le titi ka ko background ma le ka ko onga education of sosoangi mai fo ngai tato matua ia le vai nga play for your name ai afa pe por ale poto tangata ma le tamai o tangata fa o mringi skema ma onga fia fa ilonga fia ale ai le tata inga le nga pa ia o le tu e tangata ele ma fa inga fa so mai nga pa ia ma fa ngane nei ma tato wala ma manga kau ke sava vadi e idea aso ma le aso vai vai ala o le ala Iosefa ai lo ala Iosefa o longo ma tala o lo ko inga na do ma ke lo ko lo lo Iosefa lo au tato is te mi fai ngo fu tua ma por kala me tato is ke mi ka o mai o mai ka o mai fa ko kuai ya fa ko ya e ke ko la ko ka ngi wo o le sia ma na ko la ia tu so tangata e piko silinga na misi marong ka mamang kinga male popole male yango yai male yarues ka buang al leo ke lor kangi wa e ke vai ka kali leo ke le ka ngi wa sola le sa kala foi mai ne ada wa kangi ada ku le cha chu le mana mana ka lo fai ngor ka buang le sa ko inga man lo wa sola le sa ka o le fo kuanga na boka la pe Iosefa pe like Joseph ngai loa fa lo alu lo fa mai na i or chana ne wa chi ko fika wa fa ko fa mo china do ona cha o tule ya Jakopo o lo fa pe atu pa uta o lo savia te o lo wa tali o Iosefa ona fa ma lo sile o Israel o no foi lunga ile moenga o po o vai to ina o ka ure lo si o po o makua o sauni na alu nga malanga anga ka wa ya Jakopo le mantua mai me tana no tuai cha onga Iosefa Jakopo le fe wa i mai ngo Jakopo tana no na i le sotanga po le maftanga i le tin anga ka wa ya Jakopo le sa Iosefa no ngakali sa ro le nga mo le ma fa ma losi do Israel e ngofo lo no idungan buena ina ndia nga ngofo lo buena fa kali no ngakali ida isa ngakali o Iosefa fa fonga fa ma losi Israel e fa kali ya Iosefa nga ke lo ile tala angore on tau pe fast food mar balu ale da ko fa ma manchu wa ngofo Israel nga sui ele tua o Israel o le falinga le tua ma le balo anga le tua ma fa manu yanga le tua o Israel e fa le nganga e fa tali rona tali o Iosefa ai sau mai lungo le mau o so tanga i le tino ai sau mai lalo o so tanga fa le nganga
lai no for ta ma fa le nganga e fa tali lo na tali I fa le nganga o lai sau Iosefa ele ngata o le pito mo la vo sau Iosefa o lon tamai ni tino le a lai sau Iosefa e tu atu mana ni meno ngalu o sau Iosefa o lo tamare ala ngai ese ka le sia ke ni le o le kamama ki nga o le udua le o le ainga o le tai na vale tu tono le ainga e au mai e le tua fa manianga e mai e le tua me fa le manga e mai e le tua le tamai ma le poto le tua e au mai lunga tama e mai lunga ma tua le ana fa tali Israel e sau no na tali Iosefa no na tali Iosefa fa mai ona usor tama fa miti ana tali ile o fa linga le tua le tali ile o le lofo le tua ma le so soania le tua ma le foa le tua ma le fa yanga le tua I te tonu o le ainga le la ngofo fa malosi Israelu na sau lo wakali'i na wala mai ai le tua lo wakali'i na ui mai ai le tua lo wakali'i o fa yanga na ngofo la le tamare o tamafa le nganga e fa kali le sau lo na tali o Iosefa na sau Iosefa na sau Dad, Joseph is coming. Jacob, your son Joseph is coming. And then Israel strengthened himself. And he sat on the bed and wait for Joseph to come. Si sau Iosefa. Si sau Iosefa. Hallelujah. Si fita wina fai poe balu fa bono. Ne si fita wina fai poe tolu marfa si ka sosoro le kiki apa ba tolu marfa. Ona fai atu lea o Iakopo ia Iosefa. Na whaari mai a te au o lea tua e ona le malosi o malava. I lusa I le nuu o kanana. Mana whamanuia mai a te au. Peipe wha. Na ia whetalai mai a te au. Whauta o te whaulu o laina oe. Ma o whaato te leina oe. O te whaia foi oe ma whaapotopotonga o nuu. O te avatu fo ile nei nuu I lau whanau, pe a mawai atu oi, e whai mo la tō e whawavavu. Te koe whaikau mai whai poe lua seo sosoangi atu I me I rore I o tolu a, tolu. O na whai atu lea o Iakopo ia Iosefa, na whaari mai a te au o lea tua e ona le maa losi umalava, I lusa I le nuu o kanana, ma na whamanuia mai a te au. Vai rei. Mena ngo fa tu ile le foi poe. O fa talinga le fa tali farianga. A nga sawa Iosefa ya Israelu. Ele ko ia se sitala tu spaia. Tabe no fa u poe tolu. A nga fa ya tu ato ina fa poe tolu na fa tau tina fa mai. Ona fa ya tu lea o Iakopo ya Iosefa. Na fa ali mai ia te o le tua e ona le malosi umalava I lusa I le nuu o kanana mana wha manuia mai ia te au. Aonga sau lava koe fo I roi le o Iosefa mani Iakopo. Sau loa. Wha matala atu loa Iosefa ia Iakopo. Ai wha matala atu Iakopo ia Iosefa. Ai wha matala atu le wha alinga le atua. Na whaali mai le atua ia te aui, le atua e ona le malosi umalama. I lusa I le ai o kanana, ma wha manuia mai ia te au. Mai kau mai? O lusa le winga le upu lusa I le wha e peru I tono tuspa ia, o le separation or departure. O le winga le upu peteli, wa o lusa le nga suia ia peteli longa ingoa mulmuli. Le winga ro peteli fa me the house of Jehovah. O fale o le. Fa mai la o Iakopo ya Iosefa no na tali. Na faali mai le tua e ona le malosi uma lava I lusa ile a aio kanana ma fa manuia mai ya tau. O le fa manu yanga mua la o le tangata o Iakopo o le suinga o longa ingoa ya Israelu ma wha mangianga nga muri mai e winga ina na whanau a le winga le upule pe o whaiatu o lusa mai a peteli o le alu ese mai o le tangata
alu ese mai o le tangata mai le olanga fa le tangata ma le tino le nei ma mea uma lava ai alu atu le tangata i le fale o Iova i le fale o le atua fesili mai na le fale o Iova le falsa o le taunga ngai isi tangata that is the house of God o le fale o Iova o le fale o Iova i meonga po i le whenginga tuai o le fale o Iova o le tangata ava ese mai au mai lo ingoa ia kopo ma faani mai ai le atua ai tu mai lo ingoa Israelu o le winga o upu Israelu le anga suia mai ai le ingoa ia kopo o le ia kopo e tau pi atu le taita inga ai ina wo uma wa suia le ingoa o ia kopo mai a Israelu fa mena ia o e le ia kopo o le ai ingoa o ia Israelu e te manu malo e ke le mangu malo nga o e ke mangu malo o nga e iai le tua ia ke oe e ngofo le tua ia te oe pe a fai e ke iloa o nga e ngofo i le fale o Iova yaso umalapa yaso e tele lava fa mai la ia wa ava ese mai oe le tua mai meo le olanga le nei ai tu atu oe le tua i langa pui puinga lea mana pule anga lea o pule anga lea tua e te manu ai ma e malu ai ma tatou file mu ai ma manu pui ai no tatou wola Yesu umalama te umalama na ngore mene le umi ele soifua ma le ona o tamata ai sea o le pule ale tua abai le tala le tunu e ma sangi tatou ye to fa malie le tu or ka ko ai ele se finga ngalo inga po se loko ini ale pulea fai ko kasi ale tu e pule le tu e soifua ma le ona o tamata ne ana fai mai u fa matala tu lo e Jakopo lo na tali o Josefa ma fa ali mai ne tu ya te lusa le ana suia ya Peteli vai si mau ngai lu maku ale lusa le nga suia lo ngai ya Peteli ma fa ali mai le tu e te Jakopo ele ko Jakopo o le a ngoa o ya Israelu o nga o le a ya u fa kasima o le fale o le tua e ke mofo ai Jakopo ia so umoro wolo ia e loa ai le ngoa le winga le ngoa Israelu ka menga whaari mai o le tua ia tau ilusa o le tua e ona le malosi umalama ma wha manuia mai a tau se ke whetau le whaipai whaapa manu na ia whetalai mai a tau whauta o te whauru o leina oe ma o whātu o te leina oe o te whaia fōi oe ma whapotopotonga o nuu. O te awatu fōi le nei nuu i lau whanau. Pe a mawai atu oe. E whai mō la tō e whakavau. E ro whamatala mai lora toi ina i rona tali i le whamanu ianga le atu. Ai whai poe wha. Wha mai na ia whetalai mai a te au whaauta o te whauru o la ina oe. O te whauru o la ina oe. Ai vai ele matau tia sa moa ma le whaafonga matatu por kala bene ni jaya. Ne matau tia o le tua le tangata matala. Le tangata i lo le tu runga malu. Le whaamangianga na lea le tua. Whamei dona ia. O whetala ia tu le tua ia kopo. Whamei o te whaauru ina oi. O ai le whai o le whai a Iosefa. Le whanogolongo i taringo Iosefa. Me mua mua na. Whamei o te whai a foi o e ma whaapotopotonga o nuu. Kala rea rea tua mwhai a Jakopo. A leo whai a Jakopo i ronga kari o Iosefa. Le wharongorongo i kari o Iosefa i le whaamangianga rea tua. Whauru ola ina oe, whai nu whaapotopotonga o nuu, whamei o te avatu fo i le nei nuu i lau whanau, pe ama vai atu oe, e whai mō latou tofi e whaavavau. Whai mō latou tofi e whaavavau. O te avatu fo i le nei nuu ia te oe, Jakopo. Whaakasi ai manau whanau, e whai manatou nuu, e whai manatou tofi e whaavavau. Whaavavau. Te vitau whai poe lima mamimona. O le nei foi, o watali e to lua na whanau ia te oe i le nuu ai kupito. A o le sau o au ia te oe ai kupito. E o ulava i la ua.
o Efraima ma Manase e fai mo wa'u e whaape o Reupena ma Simeona. Mai mo fa mianga fa pitoa le tangata e mataku i le atua. Tangata e usi tak i le atua. Tangata e sa vali ala o le atua. Wa pe o mawhia tu what a boy. What a son. Ma ngai a sole nita e au. E se tangata pe o Iosefa. Se atali e pe o Iosefa. O le tangata sa vali ma le atua. Fa meno na i o le tala Iakopo. I rona atali i o Iosefa. O lau whangau e ko lua. Whalongo rai karan ko ina. O le whangau le a Iakopo. E matua i a Manase. E le kiki e wharaima. Ai se koe whai kaura whau more whaanga. Whau ta i o lau whanau. Se koe whai kaura mene whai koe rima. O le nei fo'i. O atali e to o lua na whanau i ate oe i le nuu ai kupito. Amen. A ole e sau o au ia te oi ai kupito. E o ulava i la ua o Efraima ma Manase. E whai mo au e whaapei o Reupena ma Simeona. Tutusa le lei Efraima ma Manase. Whaapei o Reupena ma Simeona. A o le whanau ngā o Iosefa. Ngā whangau e oi ai kupito. A ele i sau au. Ele i sau au. Ai le sawa u ia kupito ar whangau ngā oe, or whangau a oe, or whangau ngā au. Whai ma whangau au. So. Whai ma whangau au. Ka kusa le rei a kama ia e ko lua o e Efraima ma Manase. Mar kama makua o Reupena ma Simeona. Kusa le rei a. Ar whangau le, whai ma whangau au. Aisha, o le whanau o le whamanianga. O le whanau o le wholofolau. Fa maina ia o le whamanianga lea ngā vatu e Iakopo i nona tari i o Iosefa. Si whai tau whai poe o no whamanianga. O lau whanau fo'i e te whanau e muri ane ia i la ua. E ou i la tau. E ta ua i la tau i le ngō la tau uso i o la tofi. Ka mairora ia o le tala to ina ia Iosefa. Kama i ko lua, whangawa oe, whain whangawa, nanga whain whangawa o kere isa, se vai, iso ko i ngā mea so. Na whangawa oe ko piko, ai whain whangawa o kere, nea ke o ai kanana, au kere isa una, e se ko i ngā mea. Au ngisi rā whangawa ki koe whangau muri angi, whain maa oe, whain maa oe. Au kamana ia, a whapeto e whananau tama ia muri, o le kofi au e Efraima ma Manase. O le kofi ngau kama ia. Whai ngoa ai, te aoi o kofi, muri ia. Te whamangianga ale atua leo Iakopo po Israel. E whaasoa mai li whamangianga ngai nalo. Ngi wa e ngot polkalame whai o ma watu se awa onga mo tātou whamangana o le malo Israel, o le malo leo Israel le kau kia maka mai e te tono le ainga mata, o le whamangianga le atua i leo langa o le tangata, e a mata mai lunga whamangianga. Maka mai lunga. Nanga neanga whai metara tispaia, e a fua mai maunga le manuia. E kawhi mai lunga le maunga le manuia. A se lau taita inga mana taita inga i ko pongo le kako wainga. E kau ke vai ko foi ese ai fa isa me ar tina ese me o fa na ai a sa o te inga me fa me tara sanamo o le tangata e mata ui le tua fa me e fa longo ma ia i le tina ai me se foi o na fa na fa me e fua tele mai te tono o na fale o le tina fa me e fua tele mai te tono o le fale. O le tangata la, o le taita i o le tamai ma tau i le atua, ke vai a kwa i le fua mai o le tina. O aso uma lava i sa sala i le manongi o le tina i te tono o le whare. Pe o le fungana au i sa sala i le manongi, sa sala mai i mea tau le atua, i fautuanga tau le atua, i upu tau le atua, o mea uma ngai oi e wha le atua. A mea o nana whanau wha mea, e si o mia le la o ai pe o tamai o live. Tamai o live. Le tangata e matau i le atua lea la. E vai e a Iosefa.
o avea le mata'u ma le mulimuli o Iosefa ia la uma o le atu fa'amaguia ai makama ia ko a se ka fai po fitu fa'amaguia Wa o fo'i na o sau nai pātana. O na oti leo rasela o la talatane ia te au le nuu kanana. I le ala ina ua tali o i Efarata. Na o tanu mia o ia i lea mea i le ala Efarata. O pete le ema lava lea. fai upura e maru fa'amaguia O na iloa atu lea e Israelu ia tali o Iosefa. Ua whapea ane. Wai ea i la ua nei. le iwa O na tali atu lea o Iosefa i lona tamā. O ua tali i lava i la ua nei. Ua fō ina mai a te au e lea tua i le nei nuu. O na ia whai atu lea. I nā au mai ia te au. O te whamanuia ia te i la ua. sifuru Sa wha sengo fō i matau Israelu. A wā ua toia ina. Sa le mai loa le lei. O na ia whaalata ina leo i la ua ia te ia. O na tau whea songi lea o ia ma i la ua. Mana fusi ia i la ua. o mai ita mai to lua for mama manase ina tua manase a le ofsu ya i mai o mai lo fa mai lo la i o le tangata fai ko balu o nei lo atu lea e Israelu ia tali o Iosefa o fa pe ani o ai e i la ua nei wai lo atu Israelu ba pole va aia ia popo fa sengo macha o tau dei lo sis ai tu e pe ma along kaka fa mai no na i o Israelu ia Jakopo o Israelu ia Iosefa o i kamai na me na Iosefa tama o la fa ngau le ko ru fa ngau ni ai ku pito o la fa ngau ma fo wa i mai ele ma vai kada mo ngai ma ka ki e ko nga kana mo nga tana noa o le atua e li fa pe me Iosefa ka mai ko ru ma wo ni da nga ru nga sa fa i mo ka ki le o la fa ngau ma fo wa i mai ele fo i mai ele tua ni fai punga e vadu fa me rode fai poiva ona tali atu leo Iosefa i lona tama o ua tali i lava i la ua nei fo ina mai a chau ele tua ele nei nuku ona ia fai atu lea i na au mai ia ia chau o te whaamanuia ia te i la ua umang whaamanuia ia lea tua ia Jakopo suironga ingoa ya Israel fa manguia mata watu e Israel po Jakopo ya Iosefa manguia o letu ale wo watu ya tali o Iosefa o Efraim mama Manase inga au mai ia tama ya te au o ke fa manguia tu ya te ila ua fa manguia tu ya te ila ua na fa ilo ya te oile ai mo letu ma pa anga o le fa ngana le malo Israel pe mo fa ya tu o le manuia e tafe mai luma o le manuia e mana o foi e toi fangu mo fa manatu ia te oe le porkalame le nei taia aua ne e tu ua le tangata e alu pa aua foi ne e tu ua ma e alu ai le i fa manuia mai le tangata o le tua ia te oe ma e le i fa manuia mai langa laina a pe o foi atu le tanga le porkalame o la iai manuia o le tua ia ia popo a o le mataala o Iosefa ma lai nga alu yo o le ngata nga manguia Iosefa e manguia mo nga kari mai tama i ki au so fa manguia ku yai se ko fi kaura tina fa ipo sifu fa man mona Sa fa sengo fo i matau Israelu a wa ua toia ina sa le mai loa le lei ona ia fa lata le o ia ona ia fa lata le o ila ua ia te ia ona tau fea songi le o ia mai la ua mana fusi ia i la ua ta ua tele le mele wo o ile le porkalame ta ua tele o le fa man yanga ya so i le fe ngai tuai le fa so mai ai ke minge isi fe ngai fo ai wa misi isi o le mele o le fea songi mal fusi a fa pe la ver timi fa so a de ai fa umar mas fo
le whamangianga lea. A le wo o I. Wha mai wo whaalata mai tama I le toe ina. Wo whaalata ina mai na ua I le toe ina. O nga whai mai na ia, wa whea songi ma fusi. Na winga na, o le mea foi lele pa tatu tu I whapea I le mea nea, le wai muri mai whae o lima. E pe o le mea nea o le whawheiloa I. O le o mai whai mai ua whea songi mai le na grandfather. Grandpa. Hello grandpa. O le awa o ma foi lea mo tātou whanau. Te mana tua stasi o tina o le matou wainga o whailangi na mfola. Tau sama te atu le. A wako ngei matou ma matou whanau, wako mako whawhelo ai tina. Ia ai wako ngika maiki o wako isi whawhelo ai wako isi. E o kia ki ngā. E sau. O mai kou ka. O mai. Mai kis. Whelo ai mai. Vai ko inga sa mo mo ma ko la ke do le ka u me. O le mene e au mai I le so tanga ia va la latsa. Va la latsa. Anga ke mang nge ke le si le fia fo ina ya fai te le si le fia le la so so ni atu te oi. It's a sign of relationship. But o le mene kisi ko tu spa ia a kiss in the Bible is a sign of worship. O le winga moni ne o tapua inga moni. Fa mai o le fao I lano le tangata to tuli ma fao I lano ma kisi le ele kisi le floor gaming fao I lano. O le acha o le tapua inga ai tapua I ma le loto a to ma le fa maoni le tua ma le sa tonga I le tua e te fa pe atu le tua be my Lord, be my master, be my God. I'm still your son. I'm bound down and worship you. Telling everyone and telling myself that I am a worshipper. I am a true worshipper. O mai ka mai e ko lua whea songi I to ina. Ma fusi le ko ina. Nanga lela asa unge iei le occasion ke le langa lela fai. E iei le mete le la fai. I wha manguianga lea. Ma le ka manguia a ta li I lava o Israelu po Iakopo. A le wo o mai le tupuranga lo marua lea. Tupuranga lea. Tama ia to olua. Na winga le mena tatu tala noa I fa mena na I o le fo ipunga se fa tau fa pusuta si va mona na ona fa yatu le o Israelu ia Iosefa fa ita o te le to I loa atu ia te oi fa uta foi wa fa loa mai ele atu ia te au hau fa nau sulua ona au mai ele Iosefa I la ua na le va ona vai ua ifo to ele fo I o ia masutu. Ona avea lea o ila ua Iosefa o e wharaima I lona 5 taumatau e whea ngai ma le 5 tauanga vale o Israelu o Manase fo'i I lona 5 tauanga vale e whea ngai ma le 5 taumatau o Israelu ona whaalatalata atu lea o ila ua ia te ia Te whekaura ma whekwe e luas furunga le luas utas wa umai. Ona whamanuia le e ia ila ua I lea lava aso, ua whapeane, o oe e whai ai whamanuia e Israelu, e whapea. Ia whatusaina oe e lea tua ia e Wharaima ma Manase, ua ia tō fia e Wharaima ia sili ia Manase. Ona whai atu leo Israelu ia Iosefa, whaauta o au nei o le a uoti, ai ia te o tau pea le atua, e whaafo isia e ia o tau I le nuu o tau tama. Hallelujah. Ia le ni. O ngane na wha umar tato o kalame le tua o le whamangana o le malo Israelu. I le nei tai au. O le whamangianga lea. O so aku roa tanga lea o ka whamakala aku
tatua tu fa imu tu watu yo sefa na tali I numar to I tu watu re yo sefa o e farai mai le tu tamatau yo sefa e fe ngai ma le lima nga vale ko ina ai tu watu ya Manase I le tu nga vale yo sefa e fe ngai ma le lima tamatau o Yakopo po Israel ko waku ro le ia I le vao na mai baba ai le mele la fai au le toi ina wa fai mai wa fa senga sengo langa va ai wa pua ora na va ai sa au ni le toi ina fai fa mongianga ai across fa per fa mongianga e adu longa lima tau matau I lungo le ulo e fa rima e o le wi ai adu longa lima nga vale I lungo tamo Manase le ulo Manase ulo matua tau ira e fai fa mongianga tada le tu spai pa fa tau ai wale fe tau I le mea to ina wa fai le mafau fau o Iosefa kamo le Iosefa la koe fe su ya I limo le to ina e kamo fai e se I le lima kamo kaur ko inga e ku inonga ononga kari matua ai ku le lima nga vane le atari I le titi fa mai la ia o Iosefa Yakopo o Manase matua au e farai mai na titi fa mai ko inga fa me wa musu ko I me ko inga sefa leo te iloa e manuia fo I Manase e fa to teleina fo I Manase e fa manuia fo ia I Manase ai siri atu le manuia o Efraima siri atu le manuia o Efraima ka me le I o le foi upulinga e luas fulu ma le tasi nga fai tau e tina ona fa manuia lea e ia ya te ila ua I lea lava aso fa peane o oe e fai ai fa manuia e Israelu e fa pea ia fa tusaina oe e lea tua ya Efraima ma Manase wa ia to fia Efraima ia siri ya Manase ona fai atu leo Israelu ya Iosefa fauta o au nei o le awoti ai ia o tau pea le atua e whafoisia e ia o tau I le nuu o tau tama o le whaungangana o le malo Israelu e whaumai le porkalame I le neitai au o whamanu yanga le atua e whaia lava I le fina ngalo le atua lana whamanu yanga e le whaia ni me loto ai le tangata e whaia le whaasino manga le atua anga whaasingo mai le atua e matau tia I o le fina ngalo le atua sa moman whafonga mai e le sausao le atua I le mea o loo iai le fina ngalo le atua ma le plena le atua e le saulo le atua oso ia Iosefa le I le whamangianga I pe ofa yaku nga ia Yakopo le whamangianga nga kango aku la Iosefa e kausu ia I li margoinga ai whai mai leo kei loa Hallelujah mai ko inga Jacob po Israel ura sui mai Joseph awa ke kango mai nga nga po o vai ko inga e ai okay alma fol ko inga leo kei loa son leave it to me leave it ele me lo ko oi ele me no ko ya o me finga lo ile tua se o kam ko fam kala le kiki ko ya so le wing or me le fa mai o nga fa yatu le Israel ya Iosefa mo nga kali a fai mai sefa le la usa ngi kioki I'm gonna die o umala wala winga umala kai ai vai o to o le tua lava leo Abraham o se ako ma ungi Yakopo le tua Israel le tua na ki koe fa manguia akili ya kioko na ki koe fa foisia o ko e nuku nga fo mai ne ngu o kanana ka umaror po kalambe fa pe wa ma fa munianga le tui soi fu ma le olanga o tanata au tato yai I ngida lo langi fa mai se le mfai fa kusa la langi ai pito ma a pa ko yai pe unga yai mu ese ma mu ese le yai ese mai o ko pito a ngo ma fu nga o yo ngo le tua ai fa mai ne o tara tis pe fa umai o le tua lava lea o tau tama le tua le ngat koe whafo ia o koe kanana ngu o forfolanga le nu o forfolanga
o le tua foi le leka ki le lalulangi ngai ai fa metara tus pa ia lengi o le lalulangi tatu. We are not belonging to this world, we are belonging to God, and there e erika ko fa mau e tatu tau uma o le tua ngaki koe fa fo ia i tatu i le mea e fina ngalo i le tua i le nuku lea o le atu le nuku o le forfolanga le nuku o le fa mangianga le atu ia e fa malosi ma ia on sai me ia tu mau mai fina finau au te va ai le tu tamatau po le tua ngamane au te va ai tua ai ta mo e pe mai va ai luma i fofuanga le tua o le fisosoani mai lea le tuspa ia i nei aso o le faumangana o le malo Israel o lo taulongolongo pea ia te oe mau ia le winga moni o afionga pa ia le atua fisosoani atu ia te oe mai tatou umana whaftai ta mavi ia e whavavau whaftai le whaasoa mei o la upu pa ia le atua mai e ngā ruenga tangata tui natu le ngā ruenga lilo le mana o lo ngā pa ia fisosoani atu mai whamanuia, whapitoa atu mo i nātou. O esa iai lungo le polokalame i nei tai au. Ao nisi fo i le tua o le a mata i se teimi muli muli. Le lava whaunga e tafe atu, tafe ifo, tafe ane le tua i le loto le tangata. In whai ona mātou mauti noa au polokalame mau fuafuanga. E mese lava o au whamanuianga i le tangata. E ola matau ma mi ngao mamba. Masa vali pe i o wale iso umana. Ele fai ngofie pe ona mātou loa i whaaso ina o le tangata me se foi nei aso le avea pe o i mātou mau so moni eso so ani mai no mana ka awawa i mea umalama i nei aso i fuafuanga lau whana whamanuia Pastor Mike Masara ma le whanau e me se rea la leo o lau au na fo i mātou o le whale ma le pa i o le kalesia me se fo i le i e paanga uma mau woa me se au ngaro lue ngata i leo le au tatalo ma tapua i mai a inga ma mato e kalesia whamanuia sa mopo whapenao na ta ape so se tu o le nina o whamanuia rau fio le i alu ma le mana au sa vali ma au forfuranga o wa fionga ma o se nganga ia ina ma manu maro ina ta lia o Yesu e whai mali ima whaola whaftai tele Yesu wha mangalo fo i ma ua mai matou se upo wha le tonu sasi ma se se alofa mai na ofia mai tasi na taro mana orenga wala ya Yesu le amen amen ya ya lo Yesu mana onga lo tu ina mai faftai le mana onga haleluya okay ya vi ele tu faftai tele mo mana onga o tu ina mai nei tai ao o le mana onga ne o fe mai o le mana onga o le kiliva ma le fa sa lo to ina mai fe tu ma le fa ma lai ai lungo si ainga si o palea ai e rome tu ila e pa ilo to pa ma le pa aleluia e tara tu spa i le fe tu e fa ir chanata fa me o le fetu e fa ir chanata ale tu sa ma le finangalo le tua fa mai e toi o te popole fa mai e toi fo ia le fetu o le chanata e sa o le fetu nanga o me ane tatou le chanata i le olanga fa le chanata e tango le si fetu le olanga le si fa malaia fa mai tara tu spa ia e nanga e talia tulo Italiano e lo loto le tala le na fa nga e fa nga kuso le leo nga mai ne tua matala ma upu e fa nga le tua na o le tua fitalai a fitalai le tua le na upu ma o le tua te manuia o manuia me nga le yo cha ma me le tua me ma la vetono na tu spaia ai sa ina ia manuia cha cho o me fai e manuia ma me e awar faia e manguia me nga ni ka uma mai me uma tono tu spaia me na fe tu spaia or fe tu e to e fo i le tangata pe a fa ele sa or fe ngor fe tu ai ala nga ma fuonga nga yo i le upulea o nga wakalia fo e ka ko loko
Mene fai mai ei o ngoro sa ule mana onga. Mene fai mai ei. O yang angei le mo sa fa ngau ya ma e nga ore na karie oi. Nga kangora o fa ma ngi e upu le. Fa meno le ya wa le se fa ngau o nga fe ku e tama ma China. Ai ei foi mafua anga e mafua yo fa pe nga ne tama ma China ma fe tu ma fa ma la ye lo la ngor chamata. Kangora o ko fa ma wa nalo lo lotu. U fa ma la lo lotu. Ka ko wole ila lo tafu er sa tau lo le li. Pe mo fa ya ko ka mo ku Yesu ya te oi. Ma so so ngi ku le ore nganga ole tu ma u le tu. E fa asimo ko ele nganga ole tu ya te oi. Fa mo mole lava ia le. Ia palea ia rome tu la epa. E so so ni tu ale nganga pa ile tu e oi. A fa yo so i fua e na fa ia fe tu e fa ma tu talo ile tu. Va tu mana mana ole tu ya te oi. E so so ni media tu e fa pe na ba esi. Aba esse ele me fai o ele me fai tina ele me fai pasta Mike ele me fai esse ai me fai ele manna ole tu me le foi na mali o Yesu no sa tau ma ave ma yame mala te rore mau tu se ele fa pe mai o to uma o e tinga ina ma fatia ia venga ke lo que me fa nga ile te mi mali ke lo que me fa nga ile te mi asi se mai amor te mi a to ma te mi uma me nga no ile lo fo Yesu changa o to uma e tinga ina ma fatia ia venga a fai wa ver fe tu uma fa ma la ia ma venga sa ngai ta to woni ave ya Yesu ma fe su ya ira wa venga ma ta to wamo ma re venga Yesu ma re amo Yesu ma fe mai e ma to ave ofi. It is very light and it is easy to take when we come and agree together. Ore menga wenga au la fa imatato na ore tatano para ore fatu tuo o e fa amor mori e rome ore fatu tuo tato e so so ni mai ile tu. Hallelujah, hallelujah. Ora ka seta kona mashiki ora dama nasa de go rapa ko seta na no ko romba sito na mai e ko pora masanta ramba ko ticho pora mashi na ba. Have faith in God. Have faith in God. Have faith in God. God is coming to your house right now. God is coming to your home right now in the name of Jesus. Wa fio atu fa pitoale atua ya te oe. Nanga inga wata tala lo loto ele mafua mai o oe po au. Ai mafua mai o le atua. Mafua mai o le ngai o inga ne mana o le nganga pa i o le atua. O le aso le nei e te sao loto ai. O le aso le nei e te mano lo ai. I le suafo Yesu le Nazareta. Le a fai e te fatua tua ya te ia malo loto atoa. Faith is relying on Him. Trust in God. Trust in God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. A faile tua wala to lo Yesu o yor faola wala to talia Yesu e fai mali ma faola o le Yesu fo ile na o to tonu ya te lanto e sili atu na ilor fetu e sili atu na ilor fa malaya e sili atu na ilor fa no wa ia le li o le no langi o fa fo o lo fa manatu mai upor fetu lo fa manatu atu ya te la wa upor fa malaya e le swafo Yesu le Nazareta right now in the name of Jesus. Hallelujah. Set them free in the name of Jesus. Set them free in the name of Jesus. Set them free in the name of Jesus. Deliverance is coming to your house right now in your life. Hallelujah in the name of Jesus. And if you do have a family, Hallelujah. swap for Yesu. Swap for Yesu. Please. Au koe whakangainga fo ile leo whatanga le si ufafonga o le tua e to anga i whaitau tu spaia to anga i whaitau tu spaia mai to anga te mafuta mai lunga o porkalame so si porkalame lava te loe mauai whasau tonga le tua te loe whasau tonga le tua i le whaialo o ngei le whangata e tātou I carry on whaawawa le upo le tua ke roe e ngā lue a kwale upo le tua e so umarava ngai yo ko le ngang po yo le tu fa manna tu atu le Yesu pe a fai wa tali Yesu ia le ria fa tali Yesu ta talo ine ia tali Yesu fa mali fa o ta tali tomu wa fa tu ia o mafu wa yo na mai lo mana uma. Thank you, Father, for your healing power.
Thank you for setting them free in the name of Jesus. Thank you for delivering them. In the name of Jesus. The power of the mighty name of Jesus. Tai tele Yesu ke Yesu. A fai fo Yesu se o mata mai lava. Lungo le ala leo nei wo fata I mua mai e romene e mana onga nei. It is what for Yesu de Nazareth I tono lo fale malo maota I tono lo ta vale o fe lava se mea alo mau fo o sai tianga lea o lo Yesu fetu o lo Yesu fa ma le lo langa in the name of Jesus te fa yatu ile mana mai lunga o le pule o mai le tua o te fa loa tu yatu o te mata sa loto o te mata sa loto ya toro loto e te mire nei tanga matua fa ngata ile suafo Yesu de Nazareth mai fa lo kure ile furi o lo wolanga au ki koe mafau ai au te toi mafau ai nanga saudi apolo e fa mo I lo mafau tanga mai se uma mai o ye kia ke le fa peo fetu wa ngore malusi nga mai ele nganga o le tuecha o mai uma ku fa solo o mo ki vanga u ya me uma lava fetu uma fa malaia ke loe e se nga me lo wola ai nga o mai ku fa solo ma le sala ma me va pena ai a fai fo yo Yesu me fa pena ya toi it is what for Yesu de Nazareth ai fa ngata ai mai ku fa solo ile toto I stop in the name of Jesus and I deliver you mai fa solo nga le to ai au ki kari kongu ai nanga ki kari kongu ai ke avea nga me ola ia to tonu ya toi ka mesa fa ngata I suafo Yesu ile toto ma walunga fa ngata I suafo Yesu ile mai fatu fa ngata I suafo Yesu ile mai o to tonga o nga ivi o mea uma lava so sto nga mai lava mai manava o le lava o le eisi mai o mai masala ile suafo Yesu de Nazareth o ele matatou le lunga por kalame please share our program nanga lo malu e maile mana o le tu e te mile nei o isi ma ye fiwa su ele mafuanga o le mai ya sala o le mai isi mai tono ainga o le mai divorce o le mai te o le mai muri lua o pe o masangi ai pe o se me fuinga lo nomo ai me se lava ka ko Christians. In the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior, by the power and authority was given to me right now in the name of Jesus. Fa ngatare mai yang sare di suafo Yesu le Nazareth. Fa ngatare mai o le fa mawalunga o le fa mangalo o mai umalava o mai le tu o le tino o mai o le mafofau mai fa le nganga tono lo fa nau. Ia fa ngatare suafo Yesu le Nazareth. Hallelujah. Fai Yesu lo mana na e ave uma me lungo sa taudo. Thank you Jesus. Ave uma malolonga sa lo tonga me uma lava wa e maua pe fai te talia ye Yesu le li o le ola I lo so ifua malo bola. O le mafo fau o se me piko silinga fa se sei ate oi. Fa se sei ki au. Ya o mai tala o mai me uma o mai le leo o mai kamu ale o mafo fofa sao na o mafo fa ortino e makwako against the evil spirit o le kawale le o lo me inisi aso umana o le kawale e la vea ya o ya makufi fe au kawale o le tawori nganga maritino tino mananga e makau kia ra tara tu spai fa mai o le kawa fa le nganga e fa le nganga no fa e au mai au penga tawa e mai e fa le nganga al mesmo kau kia fai mai a kau mai le tino e nga ore kingo ar men keiro a ore nganga e lo ele nganga me ale nganga ma me ar kingo me nga e fa le nganga mo fa le nganga pe ia ore me fuine ore a ore tato va ai me fa tino kangola o e fa more tamo mo kwa le peki la lo me ar tino wa mai ele tuore manu malo ale fa ele ko sa ule tu sa ele fa la fa tari mai le tu ya tu o ngai ya ki oi nanga ngai ko kong tu tu lo faiva o le optima le ola ngai le pule lo faiva ai fa mai ya ko po a fa mai o le lo faiva fa mai o le pelu ma ai fa mai o le lo faiva fa mai nga sa wai fa fo fa le angar fa nga o le tu ko me i la fi kom ai ka fi sa mo ki apolo
a le lau fai vana le ai tango tau le ola ke ola ka mo ka ure manuia ke manuia ka mo ka ure manu malo ke manu malo ai ka mo ka fai inga makiva me uma ke fai inga ke makiva right now in the name of Jesus no me au ke ko poli au ke ko poli ai fa mo mai fa na ola mo le tua fai ele tua mo fa fitai o mo mama o mo tu ina ma baru mani hallelujah thank you Jesus ya e iri si mana o ngaro fa po mai fa fitai por kalame o nga yoi mai le nganga kasi fare kasi hallelujah Jesus hallelujah hallelujah no mai oti hallelujah ai le lo mo fo nga mai po sa mo ko oh ya sa e si ai no ke loa i makomu sa mo ke le ka o ko le ngu ra ngare ai matonu sa mo ore ai ngare ore mai ka wa pe u se be fingar bo no mo ele mfango ki ko kasi ka ngaka e o ki kai ko luar ke me kasi se o ki lo le si sa ngi kangules sa ngi le la o ki les o peira o no mo foi ngani a te mana fai lo ya te o ele nei a fai o mafua le ta o mai e o ti tanga te to vangu a fai o se mea foi le le wa ma tu fa solo mai pe a mo foi atu o ngo wa kali kongu ye tanga kali kongu ye tanga pe wa peira o se mea foi le o masani ai a te mana fai lo ya te o fa tai le fa tu tua wa au mai ile mana onga le lungo tatu wana leo ile nei tai au mare le Yesu hallelujah hallelujah pe on foi atu fainga te talo atu macho a ole le leo le ngar wenga le fai e fai e o tou si ainga sia manisi ainga o moro ia ni fa mai o fa mai oti a o mai fa mai oti e kai kofia oti hallelujah a fai o se fetu upo se manaia in the name of Jesus it is wafo Yesu ke riso ne Nazareta ia au mai ia watu le mafa wola ile ainga le ale atua fa amore mole ina i mafai ona natu tali tonu ile suwafo Yesu le Nazareta e mafai ile suwafo le na o le suwafo e siri suwafo malava le suwafo Yesu fa mai le aise mai na foi fua e o ile oti na toi fa tu Yesu na salo mai tunga mau mai oti toi fa tu ile oti ile suwafo Yesu le Nazareta le atua o te mana o ki liva ma fo fa o tamata hallelujah ina ia tari tonu ile atua faivavenga tari tonu ile atua faola tari tonu ile atua laveai tari tonu ile atua e lofa o le atua e faamanuia i tagata ina ia tari tonu auana i tari tonu i mea ia tu faasolo mai glory hallelujah Jesus le malaga le meliu ma le oti e pule ai oe le atua hallelujah pule oe le taimi pe ona taʻua lenei aso le polokalame pule oe le taimi e faʻauma i le taimi o le tagata i luga o le fogaʻa eleele ae fesoasoani lou mana le atua i siaiga sia o te tatalo ia faasaʻolotoina le atua mai le faamaʻioti ma le totono o le aiga i le toto tu faasolo i le suafo Iesu le Nazareta o te tatalo i lei faasaʻolotoina siaiga sia faasaʻolotoina le atua. Instead of death, life will come to your family right now. In the name of Jesus. A whainga ku whaasolo tangata i le oti. A ole asuia i le tua. Ona o tatu whaatua i le tua. Le a tele ni tangata e au mai i le tua i le ola. Le ola. Ai le i o atu tangata i le oti o se o taua inga. Ai a mai i le tua ma watu i le tua le li o le ola. Pe ona fai mai apostolo Paulo e fa mai se tala ile nei aso fai mai apostolo Paulo a tato ola moleli a tato oti moleli pe ola pe oti tato o tangata lava oleli i tato when we live for Christ when we die for Christ whether we live or die we live for Christ. Our life is all about Jesus. It's all about Jesus. Aka ko lola ola te miningi. Fa more.
tatou lo ola o mai Yesu e fai mali in fa ola i lo sui fo ma tatou ola a tatou wotia ka ke le popole fo i le oti ngo le oti o fai toto ale i manui o le tua pe a fai na ka ko kalia Yesu ka ko fa ko ya Yesu me no fai mera apostolo pe ola pe oti ka ko la vo ma ka o le li o Yesu ole tua le li inga o le li o Yesu tatou le li o ya Yesu o le manguia ngar changata o le oti o changata o le li o le manguia na ya lo fatu le tu so so ni atu ya o ma mai tatou uma lava i ni tai o mane Yesu pa tai tama ya i lava ni simana o mane tu i to no changata ya la tu lo ya i le mana ni tatalo mai ya la tu lo tali le tu e fia mai le tu changata i fatu tu pa manguia mai lo fio ni Yesu pa tai tele Yesu amen amen o fatele atu le tu ya te oi ia tatou toi whairo ai fo i laso mafua le verso mua ai e whaamanuia te rea tu le tua whaafte tele lava o la tau fo i la mai mana oma ia whaatua tua i reri i e manuia tani i le tu sua fo Yesu. God bless. All it's a sea I am lima Avatu lovinga Tadatu Lo nei loto Only oto tumiatu Mai foatu Only I love Se upu ilongutu Oh Only to see I am lima Avatu lovinga Only to Tadatu Lo nei loto Only oto tumiatu Mai foatu Only I love Se upu ilongutu Auta Lelie Waesi la fia O mea una lava Loi mata Soloi e se ole faola Uana o Yesu E tali o manaonga Ese sia e O lima ia te oe Tama lo so e a fia Tui o numa Meleta ele o lavu fatu E aini upu o le ngangana E whamatala Lau mamalu Avatu lovi